สวัสดีค่ะ Ma te leh teˇ g'aˇ kaꞈ a loꞈ la mawˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ a loꞈ la mawˬ ne yaꞈ puiˉ zuhꞈ e peuˬ le naˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ k'o taˆ la mawˬ le. Hk'e te leh, chaw k'o teˇ g'aˇ kaꞈ a mawˬ le hk'e te leh le yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ cha le naˍ. Teˇ neꞈ hpawˇ ve ne. Yaꞈ hk'aˇ teˇ neꞈ hk'a maˇ daꞈ leh ne yaꞈ puiˉ cheꞈ ne pa. Nawˬ ve hui poˬ leh ne, chi teˇ maˬ nyi. Ngaˬ ve chaw aˉ hk'aw ve yaˇ ve a. Mawˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mawˬ laˇ le. Oˬ, laˬ-oˬ law, laˬ-oˬ law. Laˬ-oˬ law mehˍ, laˬ-oˬ law mehˍ. Oˬ, laˬ-oˬ law, laˬ-oˬ law. สวัสดีค่ะ A ma te chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nyi la kaꞈ mawˬ le. Yaꞈ puiˉ chi hk'aˬ hk'e leh chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nyi la kaꞈ mawˬ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ kaꞈ loꞈ la mawˬ, laꞈ naw peuˬ ehˉ ceh taˆ la mawˬ le. Mawˬ mehˍ ceˇ. Mawˬ daꞈ naˍ kaˇ daꞈ naˍ hk'e naˍ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Mawˬ chehˇ kaˇ chehˇ naˍ, YouTube hpawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le le. Hk'e te leh awˬ hk'e, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ ciˉ chehˇ piˇ a sheˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ te laiˉ teˇ g'aˇ te chehˇ le. Teˇ hkui maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le. Teˇ hkui haꞈ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ piˇ a. Teˇ hkui awˬ leh meuˇ hpawˇ te laˬ, awˬ leh meuˇ hpawˇ le, awˬ leh meuˇ hpawˇ haꞈ laˇ le. Chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nyi kaꞈ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ awˬ yuˇ e taˆ la mawˬ le. เห็นแล้วค่ะ ceˇ, nawˬ hui mawˬ k'o yaꞈ piˇ-oˬ ve naˉ le. Mawˬ k'o daꞈ ve yoˬ le. Maˇ mawˬ la ve a ceh hkiˉ ve mehˍ le. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le, chaw mawˇ ehˉ teˇ moˍ htaꞈ le teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le. Chaw mawˇ ehˉ teˇ moˍ a. YouTube hpawˇ 54 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Maˇ heˆ leh mehˆ maˇ daꞈ-oˬ le. YouTube hpawˇ 54 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. เห็นอยู่ค่ะ ceˇ, ได้ยินครับ ceˇ le, kaˇ k'o daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ la ve maˇ mawˬ laˇ ve le, a ma te naˍ suhˍ yaꞈ puiˉ le ไลฟ์สด te a ve. Hk'e kaꞈ hpehꞈ jaw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ awˬ k'o ha lehˬ ve yoˬ le. Mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nyi chehˇ a mawˬ le le, ngaˬ paˆ maˇ tawˆ la k'o yaꞈ puiˉ chi. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ ve maˇ tawˆ la k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ le k'o tawˆ la ve mehˍ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ ve kaꞈ. Nawˬ ve teˇ hk'e nyi nyi aˉ tawˆ la le chi kaꞈ. Tawˆ la le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ peuˬ laˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le. Piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ ve chi kaꞈ le. Ngaˬ nyi g'a ve kanˉ awˬ hk'e Shu teˇ hk'aˇ tawˆ la leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ mawˬ tcuh laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e shu kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ yoˬ mehˍ le. Mawˬ daꞈ a kaˇ daꞈ a ceˇ le. Hk'a cawˇ e maˇ mawˬ mehˍ ceˇ. Ngaˬ paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'a nyi teˇ g'aˇ e kaꞈ maˇ nyi a mawˬ le, maˇ tawˆ la mawˬ yaꞈ puiˉ le. Yaꞈ piˇ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ peuˬ law piˇ haˍ. Loꞈ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ hpu taˇ nyi le. Maˇ heˆ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ hpu a laˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. คนดูไม่เห็นยอดเหมือนกันครับ ceˇ. Le, Facebook kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ le naˍ maˇ suhˍ le. Hk'aˬ nyi g'a nyi a ve maˇ mawˬ le, hk'aˬ nyi g'a nyi a ve maˇ mawˬ le. Aˉ poꞈ uiˍ jaˇ, aˉ poꞈ uiˍ jaˇ ceˇ, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ e le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ le, yaꞈ puiˉ chaw hk'aˬ nyi g'a nyi a ve maˇ mawˬ le. Aˬ ma ve a cha naˍ maˇ suhˍ le. Maˇ heˆ leh nyi paˍ maˇ cawˬ ve, nyi paˍ awˬ cawˬ ve heˆ le, comment chi ma ma taˇ la mawˬ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ hpu taˇ laˇ mawˬ le. YouTube paˇ awˬ tuˉ k'o teˇ ha leh suhˍ g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le, YouTube paˇ awˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, gaˬ la leh teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ feu laˇ chehˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, nyi leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ve a sheh teˇ hkui a ciˉ huiˍ laˇ ve a pa taw leh hk'e teˇ mi zuhꞈ nawˇ la ve mehˍ le. Teˇ mi zuhꞈ nawˇ laˇ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'awꞈ gaˬ daꞈ ve le. Oˇ baˬ mvuhˇ miˬ ve a k'awꞈ gaˬ daꞈ ve oˇ ve, gaˬ daꞈ ve, gaˬ daꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ, naꞈ uˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te daꞈ k'ai mehˍ le. A sheh teˇ hkui ngaˬ hui Google Meet tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve hpawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ le naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ miˇ chi miˬ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ, a loˉ Laˇ huˍ hkawˇ chi yaw haꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e ve tawˇ hkawˇ yoˬ le, Laˇ huˍ hkawˇ. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ le le g'a ga g'aꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ le ngaˬ hui Laˇ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ ma awˬ ma awˬ lawn k'oˆ tuˬ leh naˍ, Yaꞈ puiˉ haˉ le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ถ่ายทอดสด ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le Facebook page hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ kaꞈ nyi leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi teˇ hkui kaꞈ teˇ ha hpaˆ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Chi htaꞈ pa taw teˇ ha hpaˆ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le le, laꞈ naw peuˬ laꞈ ma peuˬ juˆ keu laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e paˆ taˇ te, hk'e paˆ juˆ taˇ le, mehˆ k'o awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a daꞈ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ laꞈ ma peuˬ juˆ taˇ laˇ ve kaꞈ maˇ mehˍ le, shehˆ chi awˇ g'aˇ gaˬ law. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e chi pawˆ te te ve kaꞈ hk'e pawˆ suh kaꞈ yaꞈ e ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e awˬ na pawˆ teˇ juˆ taˇ le. Mehˆ g'uiˬ kaꞈ awˬ na pawˆ taˇ e piˇ le, ha lehˬ jaˇ leh le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, laꞈ ma peuˬ lonˉ g'a nyiˉ keu laˇ chehˇ ve teˇ hkui teˇ ha hkawꞈ chi g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ haˉ le le hk'e le le awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ lawn lehˬ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ peuˬ taˉ k'o le a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi co e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Aˬ teˇ hkui awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ law k'o le, chi suhˉ chi suhˉ te leh k'oˆ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e te leh, peuˬ taˉ k'o kaꞈ le, shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'e k'awꞈ te aˉ k'o le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ loˍ ve awˬ lawn awˬ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh ceh daꞈ ve awˬ yanˇ naˉ le, โทรศัพท์ hpaw leh haꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ dawˇ law ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ juˆ taˇ a laˇ le, awˬ hawˉ taˇ juˆ yaꞈ a laˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh awˬ hawˉ juˆ yaꞈ a laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ce le. Awˬ na paˇ juˆ taˇ a laˇ ce le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ lawˉ peu teˇ law htaꞈ loꞈ e loˬ le, awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Awˬ na hpawˇ teˇ juˆ taˇ mehˍ le, awˬ hawˉ hpawˇ taˇ ca juˆ yaꞈ, awˬ hk'oˆ teˇ juˆ taˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. OK, awˬ bon jaˇ le, ha lehˬ ha k'a ciˉ ciˉ kaꞈ g'a te mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ ve jaˇ jehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve le. A puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve le. Chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn le. Mvuhˇ yeˬ awˬ lawn naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e 100 ve 60% hk'e g'a taˍ ve law mehˍ le. 100 ve 60% hk'e te leh awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ ti ve awˬ hk'aw lo le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e laˬ maˇ jaˇ ce mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ce. Hk'e te leh awˬ hk'e maˇ awˬ ve awˬ hk'e 60% k'oˆ laˇ k'o laiˉ kaꞈ beh hoˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e lo laˬ ve le le, hk'aˬ hk'e hpawˇ beh hoˆ taˍ ve le k'oˆ law k'o, teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ lo ce mehˍ le, nyiˇ kaꞈ law k'o เชียงใหม่ เชียงราย leh ตาก le, จังหวัดตาก le. จังหวัดตาก chi awˬ ti nyiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo lockdown taˍ ve teˇ จังหวัด mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw k'oˆ laˇ law k'o, nyiˇ ve le, nyiˇ ve chaꞈ maˇ k'oˆ le, COVID maˇ jaˇ ve le, maˇ jaˇ ve awˬ ti hk'e te leh lockdown taˍ ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ hk'e hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le naˍ. Caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˇ nyi leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e 60 te leh awˬ 70% hk'a gaˬ cawˬ law mehˍ le. 60 te leh 70%. Hk'e te leh awˬ hk'e suhˍ nyi te leh 11 nyi ve awˬ kaˬ lo k'o awˬ hk'e a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ tuˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ 40% te leh 60% hk'a gaˬ laˬ tuˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ yeˬ lehˬ hk'a caweh lehˬ cawˬ maˇ sheˍ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le shaˍ teꞈ te leh faꞈ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma ehˉ hk'aˇ suh laˬ ve puiˉ caˇ k'aw le, puiˉ caˇ k'aw le, puiˉ caˇ k'aw chi a ma naˍ pfuhˇ laˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Puiˉ caˇ k'aw chi, puiˉ caˇ k'aw chi awˬ hk'e a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. ไวรัสซิก้า le, ซิก้า k'oˆ htaˇ ngaˬ k'o awˬ hk'e shuˉ liꞈ k'oˆ dawˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ a naˍ teˇ ceuˬ la mehˍ le. ซิก้า k'oˆ ve puiˉ caˇ k'aw le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ laˇ ve a naˍ chi awˬ hk'e naˍ beuˬ teˇ a naˍ le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve teˇ ceuˬ hk'e k'o hk'e nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ la k'o hk'e malaria le, naˍ hpuiˇ a naˍ te leh ไข้เลือดออก ไข้เลือดออก le ngaˬ hui Laˇ huˍ k'oˆ laˇ k'o ไข้เลือดออก ไข้เลือดออก k'oˆ ve naˉ ไข้เลือดออก k'oˆ mehˍ le. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw a naˍ le laiˉ ceuˬ pfuhˇ laˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ geh gaˬ la ve maˇ te le k'o mvuhˇ yeˬ hkui htaˇ chi awˬ hk'e puiˉ caˇ k'aw pehˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le neˇ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ chiꞈ tcuh le. Maˇ chiꞈ tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ puiˉ caˇ k'aw chi a ma awˬ ti aꞈ yawˇ awˬ yehˉ hpiˇ leh maˇ la tcuh ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ k'aꞈ aˉ ji lo le, aˉ k'aꞈ aˉ ji hpawˇ lo ngaˬ hui kawˆ k'oˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ teu a ve htaꞈ hpawˇ ngaˉ tehˬ a law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi laˬ laˇ k'o yawˇ iˉ kaˆ teu ve le. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw chi oˇ kaꞈ awˬ hk'aw loꞈ e leh awˬ hk'e yawˇ awˬ uiˍ uiˍ keu ve. Puiˉ caˇ k'aw yawˇ ve a shaꞈ chi awˬ vaiˇ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ nyi nyi ceh tiˉ kaꞈ awˬ yehˉ hpiˇ g'a ve naˉ, awˬ shehˍ ma te a law k'o teˇ pawˆ teˇ awˬ yehˉ hpiˇ k'ai ve le. Teˇ pawˆ hpiˇ a laˇ k'o yawˇ awˬ moˍ awˬ shehˉ k'ai ve a pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui aˉ k'aꞈ aˉ ji lo le ngaˬ hui kawˆ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, maꞈ paoˍ guiˬ k'uˉ teˇ g'uiˬ nawˬ iˉ kaˆ hk'o te ve cawˬ maˇ heˆ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ g'uiˬ po ehˉ teˇ cawˬ law k'o hk'a peu-eˬ hoˆ baꞈ k'oˆ chehˇ ve lo chi nyi tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Cawˬ leh tcuhˍ mvuh a k'oˆ ve naˉ le hk'e te leh aˉ hk'aw kaꞈ le iˉ kaˆ pfuhˇ k'oˍ keu yehˇ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ hoˆ hk'a dehꞈ hoˆ leh yehˇ le awˬ lawn k'o puiˉ caˇ k'aw chi le, awˬ u u leh awˬ yehˉ hpiˇ a laˇ k'o, maˇ jaˇ ve naˉ le teˇ hkui teˇ kaꞈ. Hk'e te leh le teˇ kaꞈ leh le chaw teˇ g'aˇ leh hk'aˇ lo a naˍ hpehꞈ a laˇ k'o, puiˉ caˇ k'aw uˉ awˬ naˍ ve chaw htaꞈ chi aˉ k'o, nawˬ aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cheꞈ ve law k'o le, puiˉ caˇ k'aw htaꞈ te leh caˇ htaꞈ caˇ le hk'aˇ lo a naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ k'ai ve yoˬ. Chaw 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 pehˉ maˇ g'a le hk'aˇ lo a naˍ chi, yaꞈ hk'aˇ puiˉ caˇ k'aw chi le oˇ naˍ ve teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ chaw aˉ ve le, teˇ pawˆ nawˬ aꞈ k'awꞈ cheꞈ k'o, oˇ teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ nawˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e k'o le, hk'aˇ lo a naˍ chi teˇ hpaˍ caˇ htaꞈ caˇ te leh pehˉ daꞈ k'ai g'a ve le. Puiˉ caˇ k'aw ve mawꞈ k'aw chi awˬ hk'e a naˍ teˇ maˬ cawˬ ve chi aˉ protozoa k'oˆ ve le. Oˇ ve chi awˬ pfuhˇ ma oˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ ve tcuhˉ g'uiˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ maˬ shaˍ teꞈ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw lo iˉ mi k'oˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ keu tehˬ ve ngaˬ hui awˬ hoˉ maˇ hoˆ le. Awˬ hoˉ maˇ hoˆ k'o hk'e teˇ pawˆ nawˬ dawˇ nyi le. Aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw teˇ pawˆ loꞈ e laˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e 1 miˬniꞈ 2 miˬniꞈ chi teˇ maˇ heˆ le. Teˇ hpaˍ law k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ meuˇ kaꞈ teˇ naˍ riˍ liꞈ k'ai chi beuꞈ teˇ co yaˇ k'awꞈ nyi nyi le a ma te le k'o, to la shaˍ liꞈ guiˇ chehˇ ve hk'e k'o, oˇ aˉ k'aꞈ yehˬ peuˬ leh k'awꞈ tawˆ la htaˇ gaˬ hk'e k'awꞈ gaˬ awˬ gaꞈ cuˉ hk'e, a ma te le k'o puiˉ caˇ k'aw cheꞈ ve le, awˬ bon tehˉ ba k'ai ve hk'e k'o hk'e, to la shaˍ teˇ nyi chehˇ ve pa taw maˇ jawˬ e ve. Hk'e k'o le, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ saˍ kaˆ hpehˇ hpawˇ chehˇ a ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, chehˇ a ve le, hk'aˆ ehˉ te chehˇ a ve kaꞈ laiˉ yehˬ le a laˬ hk'e, oˇ chehˇ a ve teˇ hk'aˆ ehˉ kaꞈ hk'aˇ lo a naˍ pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve le chi ve lehˬ, neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ leh teˇ g'aˇ leh hk'aˇ lo a naˍ hpehꞈ a laˇ k'o le puiˉ caˇ k'aw chi teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ cheꞈ k'ai ve le yawˇ chaw aꞈ maˇ leuˆ le hk'e k'o, awˬ paˇ awˬ ku yawˇ k'ai gaˬ kuiˬ awˬ te awˬ le, awˬ pfuhˇ ma pfuhˇ veu k'o le teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ piˇ aˉ k'ai ve yoˬ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ neˇ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh le. Te leh kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu baˬ. Aˉ k'aꞈ aˉ tcuh kaꞈ naˉ hk'e naˉ beu peuˬ le taˇ le taˇ te chehˇ le. Chi teˇ hkui awˬ tawꞈ ma cawˬ ve to nuˇ to shaˆ a ma le, vuiˬ le, meh caˇ laˇ, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma le chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve yoˬ le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ le. Chaw yaˇ chaw daꞈ kehˬ ve law k'o le chehˇ kaꞈ chehˇ sha puiˉ ce caˬ hkaˇ bon. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'a ciˉ pehꞈ a miˬ mui lehˬ le awˬ hk'e, meh caˇ laˇ taˆ la ve le chaw ha htaw hk'aw taˆ la leh chaw teˇ hk'aw cawˬ cehˬ nyi gaˬ leh le a maˇ naˍ dawˇ leh nyi nyi ve, meh caˇ laˇ cheꞈ ve le. Chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ chi nyiˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meh caˇ laˇ maˇ k'oˆ le, iˉ ciˍ gu tawꞈ ma maˇ k'oˆ naˉ loꞈ la ve chi pa taw leh yehˬ miˉ kaꞈ hk'a dehꞈ hoˆ chehˇ sheˍ le hk'e k'o, leuˉ leh kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ teˇ g'uiˬ ngaˬ hui aˉ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la law k'o hk'e, oˇ ve chi hk'e kawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e hk'aˆ jaˇ k'awꞈ chehˇ law k'o le heh puiˉ hk'aw kaꞈ k'awꞈ dawꞈ ve pa taw laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ loꞈ la ve naˉ yawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ te bawˬ leh awˬ hk'e hpaw loꞈ la, hpaw la ve le. G'uˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hpaw loꞈ la ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve law k'o kaꞈ le, a yiˉ uiˍ jaˇ le hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ keu zuhꞈ mehˍ le. Hk'e te leh hpaˍ kaꞈ keu hk'awꞈ nawˉ le maˇ zuhꞈ e heˍ htaˇ kaꞈ puiˉ caˇ k'aw hk'a dehꞈ nyi htaꞈ pehˍ aˉ le. Puiˉ caˇ k'aw chaw loꞈ la puiˉ jaˇ k'oˆ ma hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aw maˇ cawˬ dawˇ kaꞈ le. Nyi haˉ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te k'o le hpaˍ kaꞈ ngaˇ k'o le loꞈ la ve le hk'e k'o, maˇ zuhꞈ e heˍ htaˇ le puiˉ caˇ k'aw kaꞈ hk'a dehꞈ htaꞈ pehˍ aˉ le. Hk'e te leh a yiˉ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o aˬ miˍ kawˆ faiˇ yehˇ ve le. Aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า maˇ cawˬ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, shaˍ tiꞈ te mehˍ le hpaˍ kaꞈ chaw aˬ miˍ toꞈ k'ai nga jaˇ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le aˬ ma yehˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te yehˇ k'oˆ gaˇ leh k'oˆ gaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve naˉ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, hk'e k'o taˇ vaˇ htaˇ kaꞈ naˉ taˇ vaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chaw iˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ taˇ vaˇ aˉ hk'aw iˉ ve kaꞈ hpaˍ kaꞈ ehˉ hk'a lehˬ keu piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ naˆ hkawˇ k'o hpaˍ kaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ nyiˇ teˇ hpaˍ law k'o hpaˍ shuˉ k'oˆ ve le. Hpaˍ shuˉ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ keu piˇ aˬ ma te le k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ca naˍ laˇ law k'o, tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ le. Yaˇ naˍ laˇ k'o hk'e awˬ pa awˬ e chaw mawˇ kaꞈ caˉ htaꞈ caˉ g'a k'awꞈ tuꞈ hkanˍ ve le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ laˬ k'o hk'e nyi ma kaꞈ shuˍ shaˍ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ le. Aˬ ma te le k'o โควิด ve awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui maˇ k'ai gaˇ ve le, maˇ k'ai gaˇ naˉ kawˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ te mehˍ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a shuˍ ve puiˉ caˇ k'aw pun ve laˇ ve a naˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le. K'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve le chi lehˬ chaw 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 te leh pehˉ daꞈ k'ai ve a naˍ yoˬ. Chaw hk'aˬ kaꞈ k'ai k'o a naˍ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ oˇ kaꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon nawˬ awˬ bon te leh le a ciˉ รายงาน laˇ sheˍ mehˍ. Ok le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui Yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e, aˉ nyi htaˇ chi awˬ hk'e 20000 leh awˬ hk'e 200 g'aˇ maˇ jaˇ-oˬ dawˇ ve le. Maˇ jaˇ-oˬ lo dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 2920 leh awˬ hk'e 20 g'aˇ yoˬ mehˍ le. 2920 g'aˇ. Aˉ nyi htaˇ kehˉ kaꞈ 220 g'aˇ k'awꞈ maˇ ve. 720 g'aˇ k'oˆ ve ma. Aˉ nyi htaˇ kehˉ kaꞈ le. Hk'e k'o, 21000 g'aˇ gaˬ e la yoˬ law le. Yaꞈ nyi 2920 g'aˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ le, chaw suh ve awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi law k'o awˬ hk'e 160 g'aˇ yoˬ le, chaw suh ve kaꞈ. Aˉ nyi htaˇ 188 g'aˇ le, a ciˉ tuˉ k'o yawˇ la-oˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'e mvuh jaˇ heꞈ ve caˇ laˇ heꞈ mehˍ le, 100 g'aˇ hpaˆ ve chi le. Hk'e k'o, a naˍ hk'oˆ ve pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ-oˬ le, hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve nyi nyi sheˍ le. Hk'e le ngaˬ hui a naˍ pehˉ daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi k'o, 698,305 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. 698,305 g'aˇ. A lo lo lo, teˇ laˬ laˬ g'aˇ k'ai la tuˬ ve naˍ maˇ shiˍ mehˍ le, chi teˇ nyi ha pa ve awˬ hk'aw lo. Teˇ nyi ve aꞈ 20000 20000 te laˇ k'o lehˬ, ngaˬ dawˇ law k'o lehˬ le, hk'awꞈ maˇ peuˬ taˍ hehˉ mehˍ le. Hk'awꞈ maˇ peuˬ taˍ hehˉ, teˇ laˬ g'aˇ gaˬ tuˬ ve awˬ pon le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, chi ve awˬ hk'oˆ a law k'o ngaˬ hui kaꞈ te laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o a naˍ chi awˬ hk'e hk'aˬ shuˍ cawˬ ve hk'awꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ g'a faˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ g'a faˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw suh ve caˇ laˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ pawˆ a nyi le, chaw suh ve kaꞈ 5663 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi caˇ laˇ 20000 g'aˇ hpaˆ g'a ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le le. Yaꞈ nyi awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve chi hiˉ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le, hiˉ g'aˇ ceh ceh mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˆ g'a ve caˇ laˇ chi k'awꞈ maˇ law le, 262 g'aˇ ceh mehˍ le. 262 g'aˇ awˬ leuˉ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve yoˬ. Chehˇ leh tehˆ g'a taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi 2920 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi chaw naˬ gu g'a ve kaꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ chaw naˬ gu g'a ve kaꞈ, 17926 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Law hteˇ law k'o le, 17926 g'aˇ gu na-e g'a ve ce le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ gu na-e g'a-oˬ ve le. Hk'a peu-eˬ shawˍ law k'o awˬ hk'e, 477,332 g'aˇ yoˬ ce mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e caˇ laˇ gu g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 213,910 g'aˇ law mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ Covid htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'aw dawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ g'a geh sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ juˆ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, aˉ nyi htaˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve naˉ, 18 laˬ g'oꞈ hk'e juˆ-oˬ law le. 187,703 g'aˇ le, shehˆ g'oꞈ naˉ. Naˆ tsuhˇ vaˆ shiˍ juˆ ve hk'e k'o hk'e, aˉ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, teˇ g'oꞈ ceh tiˉ juˆ ve chi 29616 g'oꞈ ce mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, nyiˇ g'oꞈ juˆ ve kaꞈ le, aˉ nyi htaˇ nyiˇ g'oꞈ juˆ biˇ ve aˉ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo naˉ, 92,991 g'aˇ ce mehˍ le. Chi kaꞈ g'a na k'ai peuˬ ve naˉ le, k'awꞈ caˉ leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le, computer chi kaꞈ pa haˉ tcuhˉ cawˬ lo le. Awˬ hk'e le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ tehˆ g'a taˍ ve chi hk'e 47 g'aˇ ceˇ mehˍ le, 47 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e 47 g'aˇ ve chi k'awꞈ pawˆ la k'o le, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve ceˇ maˬ ve chi 5804 g'aˇ gaˬ law le. 5804 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 5804 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ gu na-e ve chi kaꞈ 4925 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 4925 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ sheˍ ve chi awˬ hk'e 826 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw suh ve awˬ suhˉ suh ve maˇ cawˬ law le. Naˬ jaˇ ve shehˆ g'aˇ anˇ htaˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Naˬ jaˇ ve le, k'awꞈ meh chehˇ ve naˉ le k'o. Hk'e k'o, yaꞈ nyi 47 g'aˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ tehˆ g'a ve 34 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ, ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve kaꞈ 13 g'aˇ ceh tiˉ law mehˍ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e caˇ laˇ awˬ aˉ nyi ma maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Ciˇ mehˍ chaw le, Ciˇ mehˍ chaw k'awꞈ tehˆ g'a ve k'awꞈ maˇ ve aˉ nyi aꞈ kehˉ le, 34 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chaw Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve naˉ le hk'e k'awꞈ te leh, Ceˇ haiˇ hpawˇ teˇ peuˬ k'awꞈ nyi a haˍ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ chaw Ciˇ mehˍ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le, saˍ ca hkaˇ bon a. Ceˇ haiˇ hk'aˬ ma gaˬ law le yaꞈ nyi le. Ceˇ haiˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le, k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ chi Ceˇ haiˇ chi 71 g'aˇ law mehˍ le. 71 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ 71 g'aˇ ve chaw maˇ jaˇ ve yawˇ chaw ต่างจังหวัด k'awꞈ la leh ca k'awꞈ gu la ve teˇ moˍ 56 g'aˇ cawˬ law. Hk'e k'o, oˇ ศูนย์กักตัว kuiˬ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ naˉ ต่างจังหวัด chehˇ leh k'awꞈ la leh 14 nyi กักตัว kuiˬ kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve 10 g'aˇ. Hk'e k'o 10 g'aˇ, 71 g'aˇ ve htaꞈ k'awꞈ pawˇ law k'o hk'a peu-eˬ ve Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo 1907 g'aˇ gaˬ law le. 1907 g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e chaw le 1907 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo gu na ve chaw 1476 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ ve chaw 407 g'aˇ k'aˉ sheˍ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'aˉ taˍ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o gu na oˬ ve chaw kaꞈ maˇ la awˬ lawn le. Gu na ve kaꞈ maˇ mehˍ, 1400 hpaˇ oˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi 71 g'aˇ tehˆ g'a ve chaw hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˉ le. 71 g'aˇ ve chaw hk'e ngaˬ hui Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw ve ceh k'o le, Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw ve chaw hk'e อำเภอเมืองเชียงราย le, 10 g'aˇ ve chaw hk'e อำเภอเมืองเชียงราย hk'aw shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw shehˆ g'aˇ le. Hk'e te leh อำเภอแม่จ๊ะ chaw teˇ nyi le le cawˬ law ma teˇ hkui le mehˍ ca le. Hk'e k'o อำเภอแม่จ๊ะ chi kaꞈ teˇ g'aˇ, เวียงแก่น k'awˇ g'aˇ. เวียงแก่น k'awˇ g'aˇ. Hk'e k'o maˇ jaˇ neˬ เวียงแก่น le yaꞈ nyi le. เวียงชัย kaꞈ teˇ g'aˇ. แม่ฟ้าหลวง kaꞈ k'awꞈ la awˬ lawn mehˍ le. แม่ฟ้าหลวง kaꞈ k'awꞈ la ve. แม่ฟ้าหลวง chi laiˉ nyi gaˬ ve le. แม่ฟ้าหลวง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e peuˬ ve hk'e k'o hk'e 10 g'aˇ chaw leuˉ hk'aw hk'e k'awꞈ la leh naˍ le yawˇ chaw ca haꞈ shaˉ laˬ ve 56 g'aˇ le chaw leuˉ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ โควิด teˇ chaw k'awˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw computer kaꞈ le pa haˉ tcuhˉ cawˬ law le. Hk'e te leh ไลฟ์สด ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nyi a ve kaꞈ maˇ moˍ mehˍ le yaꞈ puiˉ chi le. Hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ le teꞈ chiˉ maˇ heˆ le ha. Hk'e le hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ g'a veu laˇ ve le k'oˆ k'o le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na shiˍ gaˇ ve le na nyi loꞈ la chehˇ ve naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 47 g'aˇ le a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ g'a ve le k'oˆ k'o le awˬ lawn teˇ kaꞈ le ฟาร์มไก่ ceˇ saˍ laˍ ca hkaˇ bon ฟาร์มไก่ chi teˇ nyi le le cawˬ chehˇ la k'o le RPM le อำเภอหางดง hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ hiˉ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Chi teˇ hkui อำเภอหางดง teˇ taw hpawˇ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le อำเภอหางดง hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ leh haꞈ shaˉ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te aˉ heˍ leh le วัวเจ้าอู่ โกดัง le โกดังกะหล่ำปลี ceˇ le ตำบลดอยแก้ว จอมทอง hpawˇ kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ k'o la yaˇ suhˍ shaˉ ve awˬ moˍ geh awˬ pehˉ ve le โควิด chi kaꞈ le. Chi teˇ hkui วัวเจ้าอู่ โกดัง awˬ hk'aw lo le ตำบลดอยแก้ว le จอมทอง hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˆ ve ceˇ. Hk'e te leh le naˍ manˇ keu kuiˬ le ปั๊มน้ำมัน le awˬ niˇ seˇ seˍ สาขาท่าลี่ kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. ท่าลี่ le. Hk'e te leh ปั๊มน้ำมันบางจาก le สาขาแม่สา อำเภอแม่ริม le awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Oˬ, naˍ manˇ keu kuiˬ kaꞈ hk'e mehˆ yaˇ leh yaˇ chaw yaˇ chehˇ mehˍ le ปั๊มน้ำมัน kaꞈ บางจาก แม่ริม บางจาก le แม่ริม le awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Naˍ manˇ keu kuiˬ kaꞈ le mawˬ htawꞈ kanˉ naˍ manˇ ca keu kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ law mehˍ le kanˉ te paˍ kaꞈ โควิด hpehꞈ ve law ceˇ le, awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ yaꞈ nyi mehˆ shaˍ mehˆ le k'o, oˇ a hpeuˇ paiˇ taiˇ kuiˬ yaꞈ k'aw ve le. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi htaˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ tehˆ g'a-oˬ ve สห chi hk'aˇ bon. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law ceˇ le, naˍ maˇ keu kuiˬ le, บางจาก le, สาขาแม่สา อำเภอแม่ริม yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ ve awˬ te hk'a kaꞈ naˉ, mawˇ cehˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw yoˬ mehˍ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi mawˇ cehˬ k'ai kuiˬ nawˬ oˇ ve mawˇ cehˬ k'ai taiˇ kuiˬ บางจาก k'oˆ ve paˇ naˉ ma teˇ maˬ cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ le. Hk'e k'awꞈ te peuˬ aˉ leh kaꞈ le, mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Mehˍ aiˉ hpawˇ chaw le kuˉ hteˇ awˬ k'awꞈ la ve chaw yehˬ k'a pehˇ pfuhˇ laˇ leh nehˉ piˇ ve naˉ le, pehˇ piˇ ve le, teˇ g'aˇ ceˇ le, mehˍ aiˉ hpawˇ le. Hk'e te leh อำเภอแม่ริม le, หมู่ 11 ตำบลสามโป่ง hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le, yehˬ k'a hk'aw awˬ mvuhˇ awˬ หมู่ 6 ตำบลชมพู อำเภอสารภี hpawˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw le ป่าตาด อำเภอเมือง kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh oˇ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a dawꞈ g'a htawˇ aˉ ve le. Hk'e te leh a naˍ k'awꞈ pehˇ g'a veu laˇ ve kaꞈ hkawꞈ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui a naˍ pehˇ veu laˇ ve g'aꞈ ca pehˇ veu laˇ kuiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ leuˉ 13 g'aˇ law k'o ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve chaw ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve awˬ suhˉ le 47 g'aˇ le, pehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le chi kaꞈ ข่าวด่วน le, ตลาดนัดทุ่งฟ้าบด le กัดงัว k'oˆ ve ceˇ le, chi ve kaꞈ hoˆ ve ceˇ mehˍ le. ตลาดนัด chi kaꞈ le awˬ lawn k'o a naˍ โควิด pehˇ daꞈ maˇ ve le. Kaꞈ ngawˬ k'oˆ ve mawˇ saˉ pa taw hpawˇ le. Mawˇ hpawˇ k'o hk'e tcuh lonˉ uiˍ jaˇ ve awˉ k'a nuˇ hawˉ tcuh, laiˉ ceuˬ mawˇ hawˇ ve cawˬ ve le. Ngaˇ nyi naˬ hkawꞈ nyi naˬ htaˇ cawˬ ve le. Hk'e k'awꞈ te leh le โควิด awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ a haˍ le, a mawˬ kaꞈ nyi a yehˇ k'oˆ a le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le สัตว์ caˬ hkaˇ bon สายพันธุ์เดลต้า kaˇ laˇ naˆ mvuhˇ miˬ laˬ ve le. Hk'aˬ nyiˇ จังหวัด pehˉ daꞈ k'ai-oˬ law ceˇ le. Oˇ hto, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi hkawꞈ chi, 76 ve chi teˇ hkui 74 gaˬ law cheˇ mehˍ le. 76 จังหวัด chi kuˇ hteꞈ maˇ pawˆ ve mehˍ le, kuˇ hteꞈ pawˆ k'o 77 naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a naˍ โควิด เดลต้า le สายพันธุ์อินเดีย kaˇ laˇ naˆ ve awˬ meh meh a ve naˉ le. เดลต้า k'oˆ ve naˉ le chi le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 74 จังหวัด awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ zuhˇ veuˬ law. Teˇ kaˬ le le k'ai-oˬ law mehˍ le. A laˬ hk'e teˇ kaˬ le le biˇ la yoˬ le. Chi awˬ pfuhˇ ma chi hk'aˬ hk'e naˉ สัตว์ caˬ hkaˇ bon yawˇ ve คุณสมบัติ le สายพันธุ์เดลต้า chi, สายพันธุ์เดลต้า k'oˆ ve chi awˬ hk'e kaˇ laˇ le meuˇ piˉ laꞈ ve สายพันธุ์ aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ k'ai ve le, k'awꞈ yaꞈ k'ai ve awˬ suhˉ teˇ ceuˬ hk'e k'o hk'e yawˇ เดลต้า le. Hk'e chi awˬ hk'e mawˇ ngaˬ hui kaˇ laˇ naˆ k'oˆ ve le, Laˇ huˍ k'o kaˇ laˇ naˆ India naˉ. Oˇ ve teˇ miˬ chaw hpehꞈ maˇ jaˇ ve hk'e te leh awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, geh ngai jaˇ ve k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma chi le. Hk'e k'o geh ngai jaˇ te leh hk'e suh kaꞈ suh vaˇ jaˇ. Hk'e k'o yawˇ aˬ ma te le suh vaˇ le k'oˆ k'o hk'e yawˇ chaw teˇ pawˆ teˇ naꞈ hk'awˇ hk'aw ve shaˉ g'awˬ hk'aw loꞈ e k'o, maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e hk'awꞈ hk'aw hpuˇ maˇ jehˇ-oˬ ce k'o, awˬ tsuhˇ hpoˆ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ e ve le. Awˬ tsuhˇ hpoˆ teˇ pawˆ tiˉ vaˇ tcuhˉ suh ve naˉ. Oˇ hk'e te leh chaw suh vaˇ ve k'o, chaw suh maˇ ve le. Hk'e k'o a naˍ awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์เดลต้า chi kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ suh peuˬ laˇ htaˇ juˇ ve kaꞈ maˇ g'a daꞈ hk'e k'ai leh le chi teˇ hkui booster k'oˆ ve le. Pfizer ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chi le, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ htaꞈ shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ k'awꞈ caˉ leh juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ce mehˍ le. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi ve awˬ yaˇ kaꞈ สัตว์ caˬ hkaˇ bon cuˇ awˬ อำเภอแม่แต awˬ ce ตำบลสบเปิง laˇ. สบเปิง le, ธนาคารไทยพาณิชย์ awˬ hk'aw lo ce chaw hk'awˇ ce le, ca dawˆ la ve ce ธนาคาร awˬ hk'aw. Hk'e te leh, hk'e te leh hpu kaꞈ g'a veu law le, laiˉ meunˍ g'a veu law. Hk'e te leh yaꞈ sheh teˇ hkui le, chaw hk'awˇ ca dawˆ la ve yuˬ g'a-oˬ ce. Vaiˇ jaˇ law le. Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e taˍ nuꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ cheuˬ cheuˬ jaˇ ve k'o le. Hk'e kaꞈ chaw hk'awˇ chaw naˆ maˇ jaˇ ve. Yuˬ g'a-oˬ ce mehˍ le. Hk'e te leh yuˬ g'a-oˬ ce le, yaˇ nehˬ hawˉ hk'a paˍ hpehꞈ ve law le. Nawˬ cho ta na ce yuˬ g'a law le, ta bon chaˇ hpeuꞈ ce. Yaˇ nehˬ heꞈ law le, a shaꞈ kaꞈ 24 hk'awꞈ ce teˇ heꞈ law le, meh tehˉ chaw yoˬ law le. Teˇ hkui yuˬ g'a-oˬ naˉ le. Chi nyi tcuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Hpu cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ le. Hk'e te leh hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le, a naˍ โควิด htaꞈ pa taw chaw meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, a naˍ kaꞈ maˇ k'oˆ le, meuꞈ suh la k'oˆ a k'oˆ k'o le, laiˉ ceuˬ te k'ai ve le hk'aˬ hk'e kaꞈ. Caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ mehˍ. Ngaˬ dawˇ ve le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o ca lawˬ caˇ kaꞈ a ciˉ haꞈ k'aˉ leh shu caˍ piˇ paˍ cawˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le สัตว์ caˬ hkaˇ bon aꞈ Maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ การพนัน le maꞈ tehˬ te ve le, maꞈ tehˬ-oˬ le maꞈ tehˬ-oˬ te ve, g'aˆ htawˆ daꞈ ve, keu ve, bawˇ suhˍ hteˆ ve, hpu keu daꞈ ve chi kaꞈ maꞈ tehˬ-oˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ yanˇ le online hpawˇ maꞈ tehˬ te ve k'awꞈ cawˬ ve law le chi beuꞈ le hk'e k'o, maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi hk'e ca k'awꞈ te ve htaꞈ pa taw shu peuˬ-e ve naˉ. A ma te leh k'o chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ taˇ jaˇ le, kanˉ kaꞈ te caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, g'aˇ ca ga caˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Aˉ hk'aw chehˇ leh โทรศัพท์ k'ehˉ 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 awˬ leh meuˇ gaˬ k'o oˇ maˇ daꞈ ve การพนัน te ve a mawˬ e k'o oˇ ve a loꞈ e laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ shu peuˬ la mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ teˇ maˍ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, aˬ miˍ toꞈ law k'o awˬ hk'e cehˬ hkuiˇ leuˉ laˇ sheˍ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh awˬ hk'e maꞈ tehˬ awˬ te leh awˬ hk'e awˬ yiˇ caˆ e law k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e cehˬ hkuiˇ kaꞈ maˇ loˉ ceˇ mehˍ, miˇ yaˇ kaꞈ k'awꞈ hawˉ caˇ peu-eˬ la k'oˆ ve. Chi pa taw leh maꞈ tehˬ te chehˇ ve chaw le, การพนัน leˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, jehˇ htaˇ yoˬ mehˍ le. Shaˍ tiꞈ te awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o awˬ hk'e, nawˬ hui ve miˇ yaˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ baˬ la tuˬ yoˬ hk'e tiˉ te k'o le. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'o miˇ yaˇ kaꞈ k'awꞈ hawˉ caˇ e ve le. Oˇ hk'e ceh ceh k'ai la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, maꞈ tehˬ awˬ k'oˆ ve chi le, taˇ loꞈ e le. Loꞈ e k'o tawˆ la haˍ laˇ shaˍ, ca hkaˇ bon mehˆ leh tawˆ la shaˍ laˇ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui taˇ ca pawˆ keu e le. Shu chi hk'e te leh oˇ hk'e te leh chi hk'e g'a oˇ hk'e g'a ve k'oˆ laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ suhˆ baˬ e le. Ngaˬ hui leh g'aꞈ nyi law k'o, chi ve awˬ chi maˇ heˆ ceh te leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ hehˉ dawˇ ve naˉ. Oˇ hk'e dawˇ ve pa taw leh awˬ hk'e te k'ai te k'ai teˇ pawˆ ve awˬ hk'e, teˇ hai keu a nyiˇ hai keu a awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o, oˇ g'a maˇ law dawˇ leh awˬ hk'e, awˬ hiˉ awˬ meuˍ keu a hk'a peu-eˬ cawˬ ve kaꞈ shu tiˉ k'awꞈ yuˬ k'ai peuˬ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e การพนัน te leh le. การพนัน k'o naˉ ne le maꞈ tehˬ awˬ te leh hk'e paw sha ve k'o miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw le. Hk'e k'o, maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e maꞈ tehˬ awˬ te a leh awˬ hk'e, teˇ ceuˬ le le kaꞈ shu peu-eˬ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ mawˬ jaw ve chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ chi ve chi nyi tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ma te le k'o, ngaˬ hui kanˉ taˇ jaˇ le, kanˉ ca te caˇ e kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw le ca ca leh aˉ hk'aw tiˉ chehˇ a leh. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh le, teˇ law le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ga daꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ le, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ ve kaˇ ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ ve kaˇ le, สำนักงานพาณิชย์ hpawˇ ve kaˇ le, kaˇ chi teˇ hkeh chi awˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 25 a hpuiˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, kaˇ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ จัดโครงการโมบายพาณิชย์ลดราคา ceˇ, จำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภค le. กระทรวงพาณิชย์ k'oˆ ve chi taˇ kaꞈ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve โครงการพิเศษ teˇ maˬ tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, kaˇ hpehˇ ve ceˇ, 25 kaˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. 25 a hpuiˇ k'ai tuˬ ve teˇ kaˬ le le k'ai leh awˬ hk'e, a ma te le k'oˆ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ pawˇ pawehˇ te ca hawˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e te hawˇ ve le k'oˆ k'o le, nyi a heˍ le, chi ve lehˬ yawˇ ve สัญลักษณ์ cawˬ ve le, สำนักงานพาณิชย์ ve le, สีม่วง laˇ สีฟ้า laˇ chi สีม่วง mehˍ le, yawˇ ve สีม่วง le, พาณิชย์ le, พาณิชย์ le. Hk'e k'o yawˇ mawˇ hawˇ a ve awˬ hpfuhˇ chaw le awˬ kaˍ awˬ nu hawˇ a ve aꞈ kehˉ paw ve naˉ. Hk'aˬ hk'e te hawˇ ve le k'oˆ k'o le, caꞈ hk'a kaꞈ teˇ htuˉ ve aꞈ 30 baꞈ hawˇ ve ceˇ. G'aˇ u kaꞈ le, teˇ hpehꞈ ve le teˇ htaꞈ ve aꞈ 83 baꞈ ceˇ. Shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ law k'o le 43 baꞈ ceˇ. Keu vaˇ mui law k'o 20 baꞈ ceˇ le. Hk'e te leh ngaˇ shaˍ bawˆ law k'o 12 baꞈ ceˇ le mehˍ le. Hk'e te leh ciˍ miˉ hteˇ law k'o 5 baꞈ hk'e ceh hawˇ ve ceˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ kehˉ le paw ve naˉ le awˬ lawn k'o chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ a naˍ โควิด htaꞈ pa taw le haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve โครงการ hpehꞈ ve naˉ le, สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ le, yawˇ taˍ ve yoˬ le. Kaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ beh ve oˇ hk'e te law le, awˬ hk'oˆ te leh hk'e สีน้ำเงิน ม่วงๆ le, oˇ hk'e te tawˆ la ve kaˇ laˬ laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ mawˇ ca vuiˬ caˇ ca pa caˇ hk'e te leh, chaw moˍ chaw cuˇ taˇ k'ai le, a ma te le k'oˆ k'o hk'e awˬ hpfuhˇ ma ca g'a la naˉ. Oˇ ve chi yawˇ mawˇ pawˇ pawehˇ hawˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le, teˇ a hpui le le, teˇ a hpui le le k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ lawn le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw naˉ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ loˬ le chi le. Kaˇ laˇ maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ maˇ k'oˆ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw chehˇ a ve shawˉ pawˍ teˇ nyi cawˬ heˍ law le, naˆ tsuhˇ vaˇ se juˆ laˇ ve ceˇ, suhˉ yoˬ mehˆ hk'aw miˬ awˬ hk'aw lo ceˇ. Ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve law. Suhˉ awˬ teˇ nyi cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ leh le a naˬ cawˬ ve chaw naˉ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ ve chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw maˇ heˆ ve. ประชาชนกลุ่มเสี่ยง k'oˆ la mehˍ le. Le กลุ่มเสี่ยง le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw ceh chi, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ve maˇ heˆ le chi teˇ pawˆ juˇ piˇ ve le. A shaꞈ 66 leh a naˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ ceh juˇ piˇ ve, yaˇ nehˬ a maˇ heˆ heˆ naˉ le. Hkiˇ oˇ kaꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ, yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la leh suhˉ awˬ teˇ nyi cawˬ heꞈ law le suhˉ yoˬ mehˆ hk'aw miˬ awˬ hk'aw lo le. Sha g'uˇ 10 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ le juˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 66 awˬ hk'oˆ ve chaw leh awˬ hk'e a naˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve a k'oˆ chehˇ law mehˍ le. Chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw mehˍ le. Suhˉ awˬ lawˉ teˇ g'oꞈ juˇ laˇ tuˬ ve Sinovac ceˇ, hk'e te leh nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o AstraZeneca ceˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ heˍ leh le teˇ law law k'o 2000 baꞈ g'a ve awˬ lawn le na loꞈ la ve cawˬ e maˇ heˆ le. 2000 baꞈ g'a ve chaw 31 nyi htaˇ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ nawˬ hui geh lo caˇ daꞈ la tuˬ yoˬ le. Hpu hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ ve le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ a shu yawˇ ve yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ henˇ chehˇ ve nawˬ hui geh awˬ k'awꞈ caˇ daꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ กระทรวงศึกษาธิการ chaw le 13 nyi awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ leh hpu chaw le, liꞈ henˇ yehˬ awˬ keu piˇ leh liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ le, 31 nyi htaˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e aˬ miˉ aˉ kaꞈ k'oˆ keu aˉ piˇ ve, k'oˆ keu peuˬ leh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˬ ve k'oˆ ve, yawˇ ve 1500 g'a k'o 1500 ve chi teˇ g'aˇ teˇ diˬ mehˍ le. 1500 g'a ve chi awˬ hk'e a ma สิทธิ์เสมอกัน k'oˆ laˇ nawˬ k'oˆ leh, ทุนเสมอภาค ทุนเสมอภาค เสมอภาค k'o สิทธิ์เท่ากัน oˇ hk'e le ve naˉ. Oˇ ve chi awˬ hk'e liꞈ henˇ yehˬ le ngaˬ dawˇ law k'o oˇ ve chi awˬ baw tawˍ ve hpu teˇ hpaˍ leh le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ chi 1500, yaꞈ hk'aˇ chi nawˬ hui saˍ ma na hk'aˇ bon paoˉ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e 2000 baꞈ ve, 2000 baꞈ ve chi awˬ hk'e อนุบาลหนึ่ง le hk'a naˆ mehˍ, อนุบาลหนึ่ง te leh awˬ hk'e ม.หก อนุบาลหนึ่ง te leh ม.หก hk'a gaˬ te leh awˬ hk'e ปวช ปวส chi ve teˇ moˍ aꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh โครงการ chi teˇ maˬ chi awˬ hpu maˇ piˇ sheˍ. 31 nyi htaˇ mehˍ le, 31 nyi htaˇ hpu to piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ le, hk'e k'o 31 nyi maˇ gaˬ heˆ law k'o nawˬ hui maˇ g'a sheˍ, oˇ nawˬ g'a chehˇ chaw maˇ heˆ. Awˬ kaꞈ nyi ve teˇ diˬ le, laiˉ pawˆ g'a kaꞈ daꞈ ve naˉ le, laiˉ diˬ g'a k'o le, maˇ heuˆ law k'o ha lehˬ tuˬ cawˬ ve naˉ le. Maˇ heuˆ law k'o ngaˬ peꞈ laˇ ngaˬ oˇ Laˇ huˍ yaˇ lawˬ loꞈ la cawehˇ mehˆ le. Oˇ ve vuiˬ caꞈ piˇ a. Teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ le ve, hk'e k'o teˇ law cawˬ heˍ le Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve internet le yaˇ ehˉ htaꞈ ga ve k'oˆ ve le กสทช. internet piˇ laˇ ve chi awˬ lawn kaꞈ le, laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi ve lehˬ 8 ha pa taˍ leh 10 ha pa 15 nyi hk'a gaˬ internet teˇ hpaˍ ga laˇ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e te ga ve le k'oˆ k'o yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ le อนุบาล taˍ leh ม.หก hk'a gaˬ ve naˉ. Hk'e te leh สายอาชีพ hpawˇ yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ ve le. Hk'e te leh กศน. teˇ hpaˍ kaꞈ ga ve ceˇ internet hpfuhˇ chi ve law k'o le. Ceˇ le. Hk'e k'o chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ le g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le หน่วยงาน le สำนักงาน กสทช. chi le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ สำรวจ ca ve ceˇ. Yawˇ hui le link piˇ leh le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ caˉ le neˇ hui awˬ pa awˬ e yaˇ teˇ pawˆ teˇ caˉ g'a k'awꞈ feu laˇ ve naˉ. Hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ลงทะเบียน ve naˉ le. Oˇ ve a shu teˇ g'aˇ loˍ law k'o ngaˬ link oˇ ve ngaˬ yaˇ liꞈ henˇ kuiˬ ve link feu laˇ mawˬ le. Oˇ ve loˍ law k'o hk'e Line hpawˇ mehˍ le, Line hpawˇ ngaˬ feu laˇ g'a-oˬ. Hk'e te leh chi ve chi kaꞈ le nyiˇ yaꞈ ve law mehˍ le, nyiˇ yaꞈ le. Teˇ yaꞈ law k'o le aˉ hk'awꞈ ve internet yehˇ ve, internet aˉ hk'awꞈ ve le, internet yehˇ ve chaw le yawˇ 4 meg hk'e piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. 8 ha pa taˍ leh 10 ha pa hk'a gaˬ piˇ laˇ ve ceˇ le chi k'o le. Online yaˇ ehˉ online hiˇ tuˬ awˬ pon naˉ le application le Zoom maˇ k'oˆ meeting maˇ k'oˆ Google Classroom le hk'a peu-eˬ yehˇ g'a ve ceˇ le. ความเร็ว 10 meg hk'a gaˬ yehˇ g'a ve ceˇ application chi awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le aˉ hk'awꞈ ve internet htaꞈ yehˇ ve aꞈ le. Aˬ miˉ ngaˬ k'o teˇ maˬ le ve k'o TOT le, TOT maˇ k'oˆ le 3 BB le, 3 BB, TOT teˇ g'uiˬ naˉ le. Chi teˇ hpaˍ k'o chi teˇ hkui chi awˬ hk'e 3 BB leh TOT ceh teˇ maˇ le True Move AIS kaꞈ cawˬ ve aˉ hk'awꞈ ve le. Oˇ ve neˇ hui g'a k'oˆ piˇ ve le, yaˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ yaꞈ g'a leuˆ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ nyiˇ yaꞈ leuˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo internet keu ve, oˇ ve keu leh, oˇ ve keu leh yehˇ chehˇ ve le. Oˇ ve law k'o le, Oˇ ve kaꞈ oˇ ve teˇ suhˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, aˉ hk'awꞈ ve teˇ neꞈ baˇ law k'o le, teˇ ha pa ve 79 baꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. 79 baꞈ. Internet le, oˇ nawˬ yaˇ tawˇ pa te k'o 3 BB yaˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ 79 baꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le, ga laˇ ve ceˇ, oˇ ลงทะเบียน taˍ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ g'a สมัคร mehˍ le, g'a สมัคร g'a ลงทะเบียน ve le. Hk'e te leh, chaw aˉ hk'awꞈ ve le hk'e te leh oˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo, มือถือ hk'aw เติมเงิน le, เติมเงิน ve teˇ moˍ. Oˇ ve law k'o internet le 2 gigabyte ความเร็ว 10 meg ceˇ. Hk'e te yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Package te piˇ laˇ tuˬ ceˇ oˇ ve law k'o, เบอร์โทรศัพท์ g'a piˇ ve naˉ le oˇ ve law k'o le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le. Hpaˍ oˇ le chi ve awˬ hk'e mehˉ htaˇ ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'oˆ k'ai awˬ hk'e k'o chi ve awˬ hk'e nawˬ hui g'a สมัคร mehˍ le, yawˇ oˇ ve yawˇ link peꞈ laˇ ve law le. Ngaˬ cawˬ le nawˬ hui loˍ law k'o, link peꞈ laˇ ve. Hk'e k'o link peꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ g'a สมัคร law k'o yawˇ package nyiˇ maˬ cawˬ ve le. มือถือ yehˇ ve, teˇ maˬ leh aˉ hk'awꞈ yehˇ ve, oˇ ve aꞈ nawˬ g'a สมัคร ve law le. Tawˇ pa haˉ nawˬ yaˇ shehˆ g'aˇ le yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ aˉ hk'awꞈ yehˇ k'o teˇ maˬ tiˉ g'a ve, teˇ maˬ tiˉ g'a ve yaꞈ hk'aˇ โทรศัพท์ เบอร์มือถือ awˬ hk'aw yehˇ ve k'o teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o aˉ hk'awꞈ yehˇ a ve teˇ law k'o le, yaˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ g'a ve naˉ 79 baꞈ le. Oˇ ve hk'aw le chi kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ htaꞈ piˇ a ve ceˇ le, link le ลงทะเบียน tuˬ ve le หน่วยงาน กสทช. le hk'e k'o, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ teˇ caˉ g'a k'awꞈ piˇ laˇ ve naˉ le chaw, internet hpfuhˇ ga ve k'oˆ ve le. Chi ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ loꞈ la law le oˇ ve, chi โทรศัพท์ yehˇ ve awˬ lawn te leh awˬ hk'e yawˇ internet peꞈ laˇ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh taˍ g'a ve chaw 15 nyi 8 ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh 15 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ yehˇ hpehꞈ ve naˉ. 1 ha pa hk'e k'ai ve le saˍ ca hkaˇ bon le. Teˇ nyi g'a law nehˬ yaˇ ehˉ ke tiˉ le k'o, yawˇ unlimit k'oˆ a ve law. Unlimit ceˇ โทรศัพท์ ve law k'o, unlimit k'oˆ a ve law le hk'e k'o, chi kaꞈ le laiˉ g'a na laˇ ve htaꞈ pa taw le, daꞈ ve awˬ lawn, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ yaˇ nawˬ yaˇ kaꞈ internet yehˇ leh liꞈ g'a henˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ, รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu leh ga daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'o ka daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve le hk'e k'o hk'e, link k'o hk'e nawˬ hui Line cawˬ tiˉ k'o ngaˬ feu laˇ g'a le. Oˇ ve hk'aw nawˬ g'a สมัคร ve law, ngaˬ yaˇ kaꞈ nawˬ haˉ สมัคร k'oˆ piˇ leh, yawˇ เบอร์ teˇ g'uiˬ maˇ suhˍ leh le, awˬ pa g'a te piˇ la mehˍ le, awˬ pa awˬ e g'a nyi piˇ ve le a ciˉ le awˬ lawn k'o, aˉ hk'awꞈ internet yehˇ ve law k'o le หมายเลขผู้ใช้ k'oˆ cawˬ le saˍ ca hkaˇ bon le oˇ ve le g'a kuiˬ piˇ ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve g'aw yoˬ laˇ. ประชาสัมพันธ์ g'aw peuˬ htaˇ ประชาสัมพันธ์ cawˬ le. Nawˬ a loˍ a yoˬ. Eˬ le hk'e k'o g'aw piˇ a heꞈ le chi le. Teˇ hkui comment g'aw piˇ a heꞈ le. Awˬ hk'e le ngaˬ hui comment loꞈ la taˍ ve teˇ hpaˍ le liꞈ bvuhꞈ keu laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi shaˍ teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e nyi, aˬ ma k'oˆ a leh naˍ shu le nyi htiˇ k'oˆ a naˍ hk'e k'oˆ a naˍ le. Oˇ ve kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la law mehˍ le hk'e k'o, Sha Ni Min kaꞈ k'oˆ a mawˬ le. Oˇ ve bvuhꞈ loꞈ la ve le, Position Mandy le, oˇ ve kaꞈ Mandy kaꞈ le, kaꞈ tuˉ a feu laˇ law le hk'e, Infinix k'oˆ ve le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce, kaˇ daꞈ jaˇ ce le. JC Mobile yaꞈ puiˉ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ le, kaˇ daꞈ jaˇ ce le. Hk'e k'o na vaꞈ kaꞈ le, nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ a feu laˇ law mehˍ le. ฟังอยู่นะคะ ce mehˍ le, เสียงดีสองคนเลย ce, Position le, สมชัย จักรคุ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law mehˍ le. ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˆ laˇ law le. Hk'e k'o, กันศินี จักรอือ kaꞈ le, nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˆ laˇ ve yoˬ le. ชนะจุติ le, oˇ ve kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha le. น้องดาหน้าบึ้ง kaꞈ tuˉ awˬ ha, ดายิละ จักรแส kaꞈ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e nyi ma suhˍ naˆ tawˇ feu laˇ law teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ leh naˍ maˇ suhˍ le, ดายิละ จักรแส kaꞈ. Hk'e k'o hk'e, ดีโม le, เชียงใหม่ฝนตกไหม ciˉ ciˉ laˬ mawˬ le. Hk'e te leh awˬ teˇ hkui maˇ k'awꞈ la haw jaˇ le. สาวรัตน์ จักรกะ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ law. กิติทัศน์ แซ่ลี kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ law le. Oppo 83A kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law mehˍ le. ชื่อนามสกุล kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Awˬ meh te ve, ผมแมวตกดอย ฟังทุกวัน มีประโยชน์มากครับ ce le. Teˇ nyi le na ve awˬ bon jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ kaꞈ taˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Nyi ve ceh tiˉ taˇ te le, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ feu piˇ a sheˍ le. Fern Can Thuang kaꞈ le, kaꞈ tuˉ a feu laˇ law, กิติทัศน์ แซ่ลี le, kaꞈ tuˉ a feu laˇ, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ laꞈ ma peuˬ juˆ taˆ laˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e maˇ awˬ ve awˬ hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve Fern kaꞈ le, กิติทัศน์ kaꞈ le, hk'e k'o อาหญิง แซ่ลี kaꞈ le, แซ่ลี le. Hk'e k'o awˬ hk'e จดหมายจากแดน ฝนตกเกือบทุกวันเลย ที่กำแพงเพชร ce le, กำแพงเพชร chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e Huiˉ hkiˉ le kaꞈ na chehˇ ve ce le, 10 g'aˇ hk'e na chehˇ ce mehˍ le, yawˇ teˇ hpaˍ le, Huiˉ hkiˉ le awˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e แล้วกำแพงเพชรมีคนติดโควิดกี่คนครับ le, กำแพงเพชร ve awˬ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le, maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ le. A sheh ngaˬ hui maˇ g'a g'aw le. Hk'e k'o awˬ hk'e Ciˇ hehˉ awˬ le, เชียงรายมีฝนไหม ce le, 100 ve awˬ 70% k'oˆ a law mehˍ le, เชียงใหม่ เชียงราย le awˬ hk'e, แม่ฮ่องสอน le maˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e maˇ maˇ lawˬ laˇ ve le, maˇ maˇ lawˬ ve ce mehˍ le, chi awˬ hk'e maˇ maˇ chi awˬ hk'e chi teˇ pawˆ awˬ hk'e k'awꞈ lawˬ ve chi awˬ hk'e, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e haˍ g'awˇ jaˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi piˇ ve le. G'uˇ suhˍ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'o le, chi teˇ hkui lawˬ sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ laˇ ve laiˉ g'aˇ gaˬ ve yoˬ hk'e kaꞈ, teˇ pawehˇ tiˉ le, mawˇ kaꞈ teˇ pawehˇ tiˉ ca vuiˬ leh awˬ hk'e teˇ pawehˇ tiˉ peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi htaˇ hk'a le, teˇ pawehˇ tiˉ taˆ suˍ laˇ ve hk'e mehˍ law k'o, teˇ hkui teˇ hkui mawˇ ca vuiˬ ve kaꞈ, เสี่ยง jaˇ mehˍ le, a naˍ peh jaˇ leh le. Ngaˬ kaꞈ kawˆ a ve mehˍ le, mawˇ ca vuiˬ ve kaꞈ chaw peh jaˇ le, hk'e k'o chaw kaꞈ biˇ ve mawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ, mawˇ kaꞈ peu eˬ ve nawˬ dawˇ nyi, แมคโคร k'oˆ ve chi uiˍ jaˇ ve ce mehˍ mawˇ teˇ hk'aˇ ve, hk'e k'o mawˇ kaꞈ peu eˬ ve nawˬ dawˇ nyi chaw hk'aˬ ma ma ve le, hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ kawˆ ve, kawˆ jaˇ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ te laˇ chehˇ ve nawˬ hui awˬ kaˬ lehˬ awˬ cuˬ tcuhˉ leh awˬ hk'e chaw paˇ ve taˇ ve chaw teˇ moˍ le, oˇ haˍ g'awˇ leh awˬ hk'e maˇ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ kaˬ lehˬ te laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'o a ciˉ lawˬ sheˍ mehˍ le, a ciˉ lawˬ sheˍ. Yaꞈ nyi aˬ teˇ hk'e k'oˆ a le oˇ ve, nawˬ ve chi k'awꞈ g'aw piˇ a sheˍ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ le, Facebook page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ comment loꞈ la taˍ ve le. Ceˇ haˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ le. Gawˬ daꞈ jaˇ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ, na wa, na wa, na wa k'oˆ leh le, kawˇ sawˍ nawˬ, kawˇ sawˍ nawˬ hiˉ ve มหาวิทยาลัย hiˉ chehˇ ve kaꞈ g'a-oˬ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ. 12 baꞈ ve maˇ g'a mehˍ le, 20 baꞈ ve awˬ maˇ g'a le, yaꞈ hk'aˇ internet teˇ hpaˍ le, ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. มิตรก็ฟังอยู่ ceˇ, มิตร le, มิตร มิตร ceˇ yawˇ mehˍ le. สบายดีไหมคะ ceˇ, na bon caˬ la k'oˆ leh สบายดีค่ะ le. แม่ลิตา ลิสา k'oˆ leh สวัสดีค่ะ teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ aiˉ วันดี nawˬ hpawˇ ve ceˇ mehˍ le. สาวรักษ์ บุญมีเมธา k'oˆ leh saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma nawˬ hk'aw saˍ laꞈ ma na sha jaˇ, nawˬ hk'aw na sha jaˇ ceˇ le. Nawˬ hk'aw na sha jaˇ, nawˬ ve awˬ hkawˇ na sha jaˇ k'oˆ ve le. วิมาธิดา รัก ปอสัง k'oˆ leh le, teˇ haˉ le le na chehˇ ve สวยหล่อค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ Daˍviˆ Caˍ mvuh k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ, ha lehˬ puiˉ jaˇ, chaw ceuˬ, chaw ceuˬ, chaw ceuˬ, chaw ceuˬ po kanˉ te ve, chaw ceuˬ po kanˉ te ve ha lehˬ puiˉ jaˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa Caˍ lonˉ leh a mehꞈ na htiˇ le San Francisco hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ le, hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa Caˍ lonˉ, a pa Caˍ lonˉ k'o chaw ngaˬ pa ngaˬ e te chehˇ mehˍ. A pa Caˍ lonˉ leh a mehꞈ na htiˇ k'o chaw ngaˬ ve ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ pa awˬ e yoˬ le. Yawˇ nyiˇ g'aˇ chaw hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ mehˍ le. Chaw mawˇ le, Laˇ huˍ chaw mawˇ yoˬ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw mawˇ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh kaꞈ le, Minnesota hpawˇ awˬ viˉ paˍ Caˍ uˉ leh awˬ viˉ ma kehˉ naˬ kaꞈ saˍ maˇ awˇ e shaˍ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ saˍ maˇ awˇ e ve ceˇ le, saˍ maˇ te a ve le. Teˇ hkui k'o g'a caˇ tuˬ leh naˉ shehˍ le, saˍ maˇ awˇ e yoˬ k'oˆ laˇ mawˬ le. Yaꞈ ngaˬ ve awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma mehˍ le, awˬ viˉ paˍ k'o hk'e kehˉ u a k'oˆ ve Caˍ uˉ mehˍ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ viˉ ma k'o hk'e kehˉ naˬ mehˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ a gaˉ, a gaˉ kaꞈ Laˇ huˍ, Laˇ huˍ naˆ kaꞈ Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ nyiˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ teˇ yehˬ hui tiˉ yoˬ mehˍ le. รู้สึกเจริญดี k'oˆ leh yaꞈ puiˉ ได้สี่ te caˇ, ได้สี่ ได้สี่ te caˇ, aˉ poꞈ dehꞈ a ve kaꞈ daꞈ jaˇ. Awˬ, DJ teˇ caˇ aˉ poꞈ veuꞈ a ve kaꞈ daꞈ jaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma htawˇ hawˍ daꞈ jaˇ lawˬ ceˇ. ได้สี่ teˇ caˇ ceˇ le, DJ teˇ caˇ k'o law le awˬ bon jaˇ mehˍ le. สุกัญญา k'oˆ leh le ขอบคุณมากเจ้าที่นำข่าวสารมากล่าวให้ฟัง ceˇ ขอบคุณค่ะ le. Awˬ viˉ ma na sawˉ caˇ yawˬ k'oˆ leh, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma-oˬ, nawˬ teˇ caˇ ve kanˉ lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Nawˬ teˇ caˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le awˬ bon jaˇ le. สวัสดีค่ะ น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ ceˇ awˬ bon jaˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. นภาพร k'oˆ leh สวัสดีค่ะ saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma-oˬ ceˇ. รักแท้แพ้คนไกล k'oˆ leh mehˍ puˇ lonˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. รักแท้แพ้ใกล้ชิด k'oˆ naˍ dawˇ leh yaˇ. ขอบคุณค่ะ สำหรับกล่องปันสุข ไม่คิดว่าจะได้ ขอบคุณค่ะพี่ ceˇ le. ไม่คิดว่าจะได้ก็เอาคืนมา Bon lawˬ leh, bon lawˬ leh awˬ meh yuˬ a ve mehˍ le maˇ jaˇ leh le G'uiˬsha-oˬ k'oˆ piˇ ve le ngaˬ bon lawˬ ve le. G'uiˬsha-oˬ ha k'aˉ leh loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ k'oˆ piˇ ve le awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ maˇ shiˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, lawˬ loꞈ la ve hk'aˇ suh le teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh bvuhꞈ keu a leh le, ngaˬ kaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ le. Leuˆ a ve mehˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ, a ma te le k'oˆ k'o hk'e lawˬ loꞈ la ve chaw maˇ jaˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ piˇ maˇ g'a le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ k'awꞈ loꞈ la ve Laˇ huˍ hpuiˇ a Laˇ huˍ te a piˇ kaꞈ awˬ kaꞈ nu chaw kaꞈ k'awꞈ loꞈ la law. Hk'e te leh Laˇ huˍ hk'e liˇ k'awꞈ te a laˇ leh awˬ hk'e oˇ ve kaꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai law ma. Te maˇ laˬ le bon te leh le yaꞈ piˇ-oˬ le bon te leh le. เก็บลำไย Laˇ hpu paˍ sha chehˇ ve ceˇ le. Laˇ huˍ ma lehˬ k'oˆ leh saˍ laˍ ma-oˬ, saˍ laˍ paˍ-oˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Laˇ ka na, Laˇ ka na, caꞈ uˉ k'oˆ leh ช่วงนี้กลัวโควิดมากค่ะ ceˇ yoˬ le ngaˬ kaꞈ kawˆ jaˇ le. Liˇ aˍ aˉ paˍ k'oˆ leh teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Naˍ uˉ te fuiˍ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ teˇ hk'awꞈ miˇ yaꞈ puiˉ chaw Facebook ไลฟ์สด hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nyi chehˇ ve le. Kaˇ naˉ meh maˇ tawˆ la mawˬ nyiˇ lehˬ ceh te a laˇ ve le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ tuˉ k'o mawˬ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ mawˬ le, beuꞈ feu laˇ ve kaꞈ mawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nyi la ve caˇ laˇ maˇ tawˆ la mawˬ le. สด ceh k'oˆ leh nyiˇ lehˬ ceh te a laˇ le, a ma te naˍ suhˍ le yaꞈ puiˉ le. Teˇ pawˆ k'o hk'e hk'e te liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ teˇ moˍ law k'o hk'e oˇ comment te kaꞈ le, oˇ liꞈ bvuhꞈ keu kaꞈ teˇ hk'aˇ a te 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 teˇ kaꞈ oˇ hk'e k'o daꞈ jaˇ chi jaˇ k'o, te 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 k'o naˍ baꞈ teˇ k'oˆ gaˇ na. Liꞈ mehˆ teˇ teˇ nyiˇ kaꞈ mehˍ le, teˇ pawˆ k'o oˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ teˇ moˍ le. Liꞈ mehˆ hk'e te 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 a laˇ k'o lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shawˍ mehˍ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ teˇ k'o a laˬ hk'e awˇ ha g'aˇ hk'e loꞈ la law. Yaꞈ puiˉ a laˬ hk'e awˇ ha g'aˇ hk'e cawˬ te mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ k'awꞈ nyi nyi chi YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ teˇ haˉ kehˉ teˇ haˉ chaw maˇ taˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e k'o hk'e, oˇ ve haiˬ la awˬ yaˇ hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ kehˉ teˇ haˉ maˇ taˆ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ oˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ te maˇ g'a sheˍ pa taw leh awˬ hk'e awˬ ku hkehˆ g'a te sheˍ mehˍ le. Miˬ hpu iˉ kaˆ hpu kaꞈ ngaˬ huiˉ maˇ hk'a ngaˬ huiˉ maˇ g'a tawˆ k'ai chehˇ heˍ ve. A lo te a lo le mehˍ naˍ baꞈ teˇ teˇ chi ma hpehˇ kaꞈ la chi hk'e te keu a k'oˆ chehˇ yoˬ mehˍ laˇ. Chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ caˍ leh Haˍleˍluˆyaˇ kaꞈ le teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Nawˬ liꞈ hkawˇ hpfuhˇ laˇ ve le maˇ g'a daꞈ heˍ le, a teˇ hkui hk'a dehꞈ g'a laˇ htaˇ k'a tawˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ ngaˬ huiˉ maˇ liꞈ hkawˇ yaꞈ laˇ ve ceˇ le, awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ caˍ leh le. Saˍ laꞈ caˍ leh le, miˉ kuˬ leh yawˇ, miˉ kuˬ naˍ ciꞈ kuˬ leh naˍ, miˉ ciꞈ kanˇ. Oˇ ve liꞈ hkawˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ pon le, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ yaꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ mvuh mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a caˇ paˍ hpehꞈ tuˬ na maˇ suhˍ mehˍ le. Saˍ laꞈ caˍ leh a pa taw le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ laiˉ maˬ te keu a laˇ a hk'e k'o hk'e, oˇ awˬ kaˍ nu ve chaw maˇ keu law k'o ngaˬ YouTube hk'aw yuˬ keu a laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ nu ve chaw keu law k'o hk'e ngaˬ ve chi awˬ hk'e peuˬ saˉ lai daiˇ te a pa taw leh keu a maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o hk'e awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la k'o le yuˬ keu a laˇ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca hpaw na le. Saˍ laꞈ yawˇ ve kaꞈ chaw hpaw a law le. Laˇ huˍ yaˇ po Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le. Liꞈ hkawˇ na sha jaˇ mehˍ le yawˇ te a ve kaꞈ. awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ yawˇ maˇ haꞈ daꞈ leh awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te leh neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma hkawehˉ daꞈ ve kaꞈ taˇ cawˬ le. A shu yawˇ Laˇ huˍ uiˍ la tu la, uiˍ la mvuh la law k'o le ha lehˬ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la laˇ k'o awˬ hawˉ chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ le g'a k'awꞈ g'awˬ tu laˇ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o a shu yawˇ Laˇ huˍ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyi chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve chaw chi hk'e mehˍ le. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve yehˬ k'a k'oˆ laˇ law k'o hk'e, meuꞈ htaˇ, bvuhˆ htaˇ le, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ naˉ, dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh hk'e, teˇ geh k'ai tuˬ ve oˇ teˇ maˬ chi ngaˬ hui dawˇ law leh awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi oˇ teˇ maˬ teh ve. Chi pa taw leh chi teˇ hkui chaw awˬ meunˍ g'aˇ loꞈ la-oˬ ve, chi ve awˬ moˍ hk'aw le, hpeꞈ hpawˇ kaꞈ, Hai Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ teˇ meunˍ hpaˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ meunˍ hpaˆ chehˇ a ve. Chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh awˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ te ve law k'o awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ tu gaˬ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ tu k'ai gaˬ piˇ. Shu g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ taˇ shiˉ lai taˇ hkawehˉ le. G'aˇ hteꞈ สนับสนุน piˇ aꞈ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ mawˬ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ nyi nyi le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o โทรศัพท์ ceˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve law le. Ngaˬ mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ e laˇ ve, aˬ ma teˇ nawˬ oˇ ve bvuhꞈ keu a k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te keu laˇ k'oˆ piˇ leh, saˍ laꞈ-oˬ, โทรศัพท์ kaꞈ shu mawˇ ca ngaˬ leh te laˇ chehˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ tawˇ yaw keu a laˇ ve k'oˆ ve oˇ Facebook hk'aw hk'e te leh, โทรศัพท์ kaꞈ shu mawˇ ca yuˬ leh te keu a ve ceˇ. Chi hk'e te leh yehˬ naˍ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e, hk'e te k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te shoˍ laˇ g'a tuˬ le k'oˆ piˇ leh ngaˬ kaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ leh hehˇ leh le. Yawˇ k'oˆ laˇ ve oˇ hk'e k'o te maˇ g'a-o ceˇ. Yawˇ awˬ hk'e โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ, yehˬ naˍ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ shu teˇ g'aˇ ve htaꞈ te leh nawˬ hui shoˍ taˆ laˇ k'o yawˇ kaꞈ g'a caˇ hehˉ dawˇ leh lawˬ laˇ ve hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, chaw oˇ hk'e ve teˇ moˍ k'o hk'e lawˬ a taꞈ le, lawˬ a taꞈ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ nawˬ hui ceh gaˬ la tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, aˬ miˍ haˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˬ ve, saˍ laꞈ-oˬ ceˇ le, saˍ laꞈ-oˬ, yawˇ jeh awˬ teˇ nyi le le k'oˆ leh awˬ hk'e tcuhˉ ca k'oˆ keu a k'oˆ laˇ ve chaw cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ yaꞈ taw leh awˬ hk'e maˇ k'oˆ keu laˇ haˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ taˇ yaꞈ taw k'oˆ laˇ ve pa taw leh yaꞈ shawˉ yawˇ te laˬ ve le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ awˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ loˬ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Ca tuˬ cawˬ law k'o hk'e, teˇ hkehˇ cawˬ law k'o teˇ hkuˇ teˇ g'aˇ tcuhˉ caˍ piˇ le. Nyiˇ hkehˇ cawˬ law k'o teˇ hkehˇ caˍ piˇ naˉ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyi chehˇ ve chi ngaˬ hui yehˬ k'a yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ ve yehˬ k'a yoˬ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e ga daꞈ k'ai. Hk'e k'o hk'e, g'a caˇ g'a dawˬ laˇ k'o nyi le, g'a caˇ g'a dawˬ paˍ law k'o maˇ g'a caˇ awˬ paˍ awˬ pon taˇ laˇ chehˇ ve le. Nyi sheˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tcuhˉ tu gaˬ ve teˇ moˍ law k'o le, mvuhˇ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hui kaꞈ dawˇ nawˇ le le hpu taˇ laˇ ve le. Tawˇ a nyi le nawˬ dawˇ a nyi, chaw nyiˇ meunˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, chaw teˇ chi g'aˇ, nyiˇ chi g'aˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e k'o nyiˇ meunˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw ngaˇ chi g'aˇ cawˬ laˇ k'o ngaˬ dawˇ law k'o, hk'aˬ hk'e le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw, a shu Laˇ huˍ chaw yawˇ, a shu yawˇ chaw yawˇ ga daꞈ g'a ve. Oˇ vuiˇ jaˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ ga g'a kaꞈ chi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ga g'a k'o chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve kanˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Comment daꞈ ve cawˬ sheˍ laˇ. Maˇ cawˬ le. Hk'e k'o hk'e, teˇ pawˆ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le, shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ leh awˬ hk'e, โทรศัพท์ te loꞈ la ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui ngaˬ chi aˉ nyi htaˇ, a suhˉ teˇ nyi le, shehˆ nyi te leh awˬ hk'e, awˇ nyi ngaˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, hpu taˇ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, maˇ g'a k'oˆ keu laˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ shehˆ nyi le, August le, awˬ gu ha pa te leh shehˆ nyi awˇ nyi le, chi ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ laˇ ve le, ngaˬ maˇ g'a k'oˆ tawˆ laˇ sheˍ ve chaw cawˬ ve pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ mehˍ le. Hpu leuˉ ve awˬ piˍ chi awˬ hk'e shehˆ hinˉ hpaˆ, shehˆ hinˉ baꞈ le leuˉ a ve mehˍ le. Hk'e te leh a suhˉ teˇ haˉ le, shehˆ nyi hpeuꞈ htaˇ le, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, ชมพูนุช k'oˆ ve kaꞈ teˇ ha k'awꞈ taˇ loꞈ la mehˍ le. Teˇ ha baꞈ. Hk'e te leh teˇ ha baꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ loꞈ la ve chi awˬ hk'e, awˬ meh maˇ hto laˇ pa taw leh awˬ hk'e maˇ g'a k'oˆ laˇ mehˍ le. Shehˆ nyi hpeuꞈ htaˇ le, teˇ ha baꞈ chi nyiˇ g'aˇ taˇ loꞈ la ve, yaˇ miˇ ehˉ ชมพูนุช k'oˆ a teˇ g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e, awˇ nyi htaˇ le, ha pa shiˉ awˇ nyi htaˇ, teˇ moˍ taˇ loꞈ la ve le, Caˬ tawˆ meh ve kaꞈ 200 le, Caˬ tawˆ leh awˬ hk'e, Caˬ tawˆ leh awˬ hk'e meuˍ teˇ mehˍ le, meuˍ sehˆ taˍ-oˬ le, Caˬ tawˆ 200, meuˍ sehˆ taˍ 300, yawˇ kaꞈ 500 taˇ loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, naˇ lonˉ ไอ้แสน meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ 300 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, le, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, วิไลพร Caꞈ kaˍ k'oˆ ve kaꞈ 2000 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, a ciˉ le mehˆ ngaˇ gaˬ ve chaw, a ciˉ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ kaꞈ a ciˉ jaˆ tawˆ a leh awˬ hk'e keu a laˇ ve le. Teˇ g'aˇ ve a ciˉ jaˆ keu a laˇ pa taw leh awˬ hk'e, awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la ve le, awˬ piˍ ngaˬ maˇ g'aw mehˍ le, awˬ piˍ hk'e 3000 baꞈ k'aˇ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la ve chi 2300 baꞈ k'awꞈ loꞈ la law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˇ ve a piˍ maˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ g'aw piˇ-oˬ le, a piˍ 1000 taˇ, 2000 taˇ ve oˇ ve kaꞈ, oˇ ve hk'e g'aw peuˬ-oˬ ve le, g'aw peuˬ-oˬ ve, aˉ nyi htaˇ ve awˬ hk'aw lo le, aˉ nyi htaˇ ve aꞈ g'aw peuˬ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'e aˉ miˇ htaˇ kaꞈ maˇ g'aw sheˍ leh, ngaˬ chaw oˇ ve Facebook hk'aw le, keu a laˇ ve mehˍ le. G'aw g'aw g'aw, 2000 baꞈ ve le. Oˇ ve chi yaꞈ nyi k'awꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ, oˇ ve 500 baꞈ k'awꞈ taˇ laˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ nyi ma naˍ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o hk'e, nawˬ hui chi taˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ laˇ maˇ tawˆ la mawˬ law k'o, awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ le. Ngaˬ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le ve te keu a laˇ ve mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ ca k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi sheˍ le. Ngaˬ awˬ meh te keu a laˇ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ ma taˇ laˇ ve kaꞈ hk'e k'o, maˇ ve aꞈ, maˇ maˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le leh awˬ nyi ma cawˬ leh 500 baꞈ ve นางสาวดวงดารัตน์ g'aw laˇ. 500 baꞈ ve chi awˬ hk'e chaw te ve k'o, ดวงดารัตน์ le. ดวงดารัตน์ chaw yawˇ oˇ ve maˇ heˆ, oˇ ve 500 baꞈ ve laˇ. 500 baꞈ ve chi awˬ hk'e shehˆ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ve laˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o yawˇ oˇ ve shu ve aꞈ ca o laˇ ve leh le. Yawˇ nawˬ geh โทรศัพท์ te laˇ ve laˇ chi. Hk'e k'o maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˇ laˇ awˬ nawˬ meh maˇ tawˆ laˇ mawˬ k'o hk'e ciˉ k'oˆ a laˇ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ oˇ ve teˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ tawˆ a leh awˬ hk'e oˇ ve te keu a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le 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 haꞈ k'aˉ puiˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon a shaꞈ caˉ piˇ ve le laiˉ g'aˇ awˬ pon. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui le, nawˬ hui ga laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e baꞈ maˇ cawˬ ve chaw le, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw naˍ baꞈ teˇ tehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui baꞈ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ hk'a cawehˬ loꞈ la-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e baꞈ cawˬ leh awˬ hk'e hteuˉ ti maˇ g'a caˇ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'e baꞈ maˇ cawˬ ve chaw k'aw lawˉ tehꞈ shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le baꞈ cawˬ leh awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o shu maˇ ga, maˇ ga ve kaꞈ cawˬ sheˍ laˇ oˇ ma hk'e te leh naˍ le. Oˇ ve kaꞈ le hk'e k'o oˇ ve teˇ moˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ล็อตที่สอง le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o law sheˍ le, law sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e k'awꞈ nyi teˇ g'aˇ hpu hkawꞈ hiˉ k'awꞈ cawˬ law mehˍ le. Hkawꞈ hiˉ chi awˬ hk'e a tcuhˉ maˇ lawˬ daꞈ sheˍ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e mawˇ ca vuiˬ ve chi a suhˉ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e teˇ meunˍ hpaˆ peuˬ ve le. Mawˇ vuiˬ ve teˇ meunˍ hpaˆ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ shuˍ hpfuhˇ kaꞈ nyiˇ hinˉ hpaˆ peuˬ law le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e mawˇ shuˍ hpfuhˇ leh awˬ hk'e oˇ kawˍ teˇ g'uiˬ te leh hk'a leh daꞈ jehˇ te hteˆ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ha lehˬ lawꞈ lawꞈ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi awˬ ha teˇ g'uiˬ k'awꞈ shuˍ hk'awꞈ laˇ ve le g'a-oˬ k'oˆ leh awˬ ha shuˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ k'awꞈ mawˬ k'o ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui taˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Awˬ nyi ma ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ feu laˇ ve le. Chi miˇ hti g'a caˉ caˍ piˇ leh yaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ, mehˬ kaꞈ mehˬ jaˇ. Hk'e k'o bvuhꞈ feu hk'awꞈ laˇ ve le, ha lehˬ ve yoˬ le. Piˇ leh le, awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ leh le, caˇ mehˍ ve law k'o le ngaˬ hui kaꞈ le awˬ kaꞈ lehˉ chehˇ a leh, cuˇ caˇ leh te chehˇ ve kaꞈ le awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ feu caˍ laˇ ve ngaˬ awˬ pon k'o a shaꞈ caˉ naˆ chi lonˉ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Yawˇ awˬ pon k'o le, nyi le nawˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ a ciˉ g'a ga pawˇ daꞈ leh taˇ laˇ taˍ ve kaꞈ le shu awˬ pon a shaꞈ caˉ g'a ve law le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le โทรศัพท์ hpaw leh le, หมายเลขบัญชี le nawˬ hk'aˬ ma kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma cawˬ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bon g'a ve yoˬ le, awˬ bon g'a ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui โทรศัพท์ naˆ ma hpawˇ ve le te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Messenger hpawˇ kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ-aw le. Hk'aˬ ma maˇ haꞈ le, shehˆ saiˉ awˬ saiˉ haꞈ k'o jehˇ ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo te ka laˇ mehˍ le. โทรศัพท์ หมายเลข chi teˇ hk'aˇ paˍ moˍ a laˇ ve le nawˬ hui na nyi tuˬ ve awˬ lawn cawˬ k'o te loꞈ la hpehꞈ-aw le. Maˇ cawˬ law k'o หมายเลขบัญชี k'awꞈ feu teh laˇ ce le. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'e, taˇ paˍ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ awˬ bon shu ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, a ciˉ kaꞈ chehˇ haˍ laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le, bon yaˇ law k'o bon lawˬ piˇ le. Bon yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ nawˬ hui kaꞈ bon te ve pa taw leh bon lawˬ piˇ le. Chi bon lawˬ ve ceh tiˉ k'oˆ daꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e le, hto te laˬ paˍ tuˉ maˇ cawˬ ve le le. Chi teˇ hkui nawˬ hui te laˬ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ le. Te laˬ gaˇ ve chaw haˆ te laˬ loˬ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ oˇ ve บัญชี lawˬ laˇ ve law k'o hk'e, 221-133-1674 le, ธนาคารกรุงศรี chi ve awˬ hk'aw lo oˇ loꞈ la leh awˬ hk'e nawˬ hui ve slip kaꞈ a ciˉ fuiˍ a laˇ sheˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui oˇ loꞈ la teˇ pawˆ pawˆ law k'o shu awˬ meh te leh oˇ a ve law k'o hk'e nawˬ ve awˬ meh a ciˉ hto laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ haˉ le le, shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ naˉ le 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui teˇ haˉ le le kaꞈ le daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Maˇ te loꞈ la ceˇ laˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, maˇ te loꞈ la mawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ le. Maˇ te loꞈ la k'o teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, teˇ g'aˇ teˇ subscribe le, teˇ g'aˇ teˇ ju lu k'oꞈ ehˉ g'a ga hiˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Teˇ nyi shehˆ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Bye bye. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi piˇ le. Naˍ baꞈ teˇ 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 keu mehˍ, naˍ baꞈ ngaˇ taˇ keu mehˍ leh awˬ g'aˇ luˬ jaˇ mehˍ le.